iga üks paneb nii kõvasti, kui jõuab ikka. Ma arvan, et mu tulemust peaks kuskil ikka tipus olema. Ma ei usu, et see on eriti kõvemad endi on. Raske sõnu seletada, jah. Valus. Valus kaotus. Et tulime nagu esikohta võtma, aga ei saanud medalit. Ei, noh, siin tuleb head sõnad öelda vastasele, et nad pingutsid rohkem kui eile. Et eile me võtsime neil skalbi ilusti maha, aga täna jäime kuidagi nagu hätta. Et ei tea, et ma kardan, et Inges oli see poolfinaali kaotus ka. Et see sellest ei saanud nagu üle, et seal läks ka kuidagi viimase punktiga napilt. Võitsi ka käe värisema ja eks enne magaminekut nägid seda kahte palli, mis oleks peaaegu välja läinud. Et no, eile muidugi läks sisse, eks ma täna näen neid unes, milles ma mööda lõin. Nii ta on need kõik need 5 aastat jutti olnud, et ikka jääb kuskil mingi väike sentimeeter või kuskilt midagi on natukene puudu, et eks see hakkab kummitama. Aga noh, see on motivaatoreks, et järgmine aastal tagasi tulla. Kõik need 4. kohad, mis me täna on korvpallis ja võrkpallis ja nüüd lähme kohe vaatame jalgpallis, et no, need peame realiseerima järgmine aasta medaliks, et noh, muud võimalust ei ole lihtsalt. Ütleme nii, et Rannavalles läheb tase iga aastaga järjest kõvemaks. Antud juhul ma olen teist aastat järjest 3. kohal, et, aga tunduvalt kõvema veeskonnaga, et tuleb ise selle võrra natuke pingutada. Kus TTÜ-ga rivaliteet teile on tulnud? No see on siukene Taavet ja Koileti teema, et kui meie tulevad siin 200-300 ja me umbes 20 üliõpilast, et no siis tahaks ikka natuke suurtematele ära teha, et näidata, et ega me ei ole nagu kehvad sellepärast, et meid on vähe, et tegelikult, et me oleme väga hästi komplekteeritud, aga noh, natuke näeb puudu, et meil ei ole nagu meistriliiga mängijad, meil on kõik siuksed arrastajad, et see just peab eriti veel pingutama selle nimel, et resultaati tuleks, et võidaks. Et meil on niimoodi, et üks kord peal, teine kord teine peal. Eelmine aasta tuli võit, see aasta teine koht. Mis on muutunud? Mis juhtus? Tervist, et eks õhtune programm jäi seekord lühemaks natukene ja ega kui õhtul ei ole piisavalt hea, siis ei tule ka hommikul midagi. Emotsioonid on kogu aeg kõrgel. Kordagi tujul ei ole aastat langeda. Isegi ilma, isegi kui ilm on nagu ta on. Ei ole kehv, kui ilm on halvad riidus. Kokkuvõtvalt võiks öelda seda, et see, mis pidi ära tulema, see tuli. Ei no, täpselt niimoodi, et esimene game oli võrdne mäng, teine game eksisime meie mängu ära ja kolmas game eksis peda vastu. Kõik. Lihtne. Aga
väga super, et just finaalide ajaks tuli see rahvas kokku siia kõik ja tulid kaasa elama. Et mõnus, no teine asi on kohe mängida, vaata. Igal aastal on täpselt üks stsenaarium enam vähem olnud. Esimesel päeval võidame pika puuga kõik ära ja need, kes tulevad esimeseks ja teiseks, neid võidame ka esimesel päeval. Ja lõpuks teine päev, noh, vaat see on see, et kes teisel päeval mängib, see võidab. Ja lõpuks on ikka, saame nelja hulka ja oleme neljandada. Et seekord suutsime ja võtsime ära selle. Mis tükk aega võtmeta oli? Tunned kohe rinnu, et pakatab niimoodi uhkusest. Oi, rais, südapukk. Teksab nii, et tahaks juba medalik ära saada. Au vastas võistkonnale. Selles mõttes, et seda parem on ja magusam on see võit, mida tugevam on vastane. Et tegelikult, noh, olgem ausud, kas kuri ja tüdrukud kõik ja see teine mees on ikka tubli mängu mängis. Seda mõnusam on võita. Kõhuka hüpped on ehk üks suurimaid publiku magneteid suvemängudel olnud igal aastal, nii ka sel aastal. Tullakse sealt. Kas kõrgemalt, madalamalt, kuidas keegi soovib ja lihtsalt hüpatakse mõnuga kõhu peale. Laitesse heidan en, laitesse peidan siin, ikka ja jäi. Kuidas koht on? Kõht on korjas, munad on sinised. Need on tänaseks mängust väljas. Täna nagu õhtul enam ei ole nagu asja peole või? Ei, no peab vaatama, kas midagi üldse alla ei. Laitest ma laulen joon, lainetus taldest on. Laites on tõesti hea, sinuga olla koos. Sa õnnestus ära tõuga väga palju rahvast, kõik natuke võiks sealt vähemaks mindi. Ja tahan uuesti, teen uuesti. Ma saan aru, et ei ole täna sinu päev või milles asi? Tundub nii, jah. Üheksas päev, et ikkagi ei ole seda vormi enam. Et on nagu kadunud. Mis, milles sa hädad? Treeningu viga või mis? Või? Tead, siin treeniks ükkele vist liiga intensiivne olnud. Et... Laitesse heidan en, laitesse peidan siin, ikka ja jälle meid. Laites võib leida vaid, laitest ma laulen joon, lainetus taldest on, laites on tõesti. Merelt ja otsisin maal, olema pead kuskil lähedal sa. Laulsin kord sulle ja laulaksin veel, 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 veel. Tean oled kaval ja kaunis ja hea, teiste seast ära siht on maama pean. Vallatud lained ja vaused veed, killasti sinuga sobivad me. Laites võib leida vaid, laitest ma laulen joon, lainetus taldest on, laites on tõ-